Раиса Решидова — вдова и мать четверых детей. В 2010 году её муж, сотрудник МВД, погиб при исполнении служебного долга. С тех пор она растит детей одна. Из-за отсутствия собственного дома семья была вынуждена проживать в съёмной комнате общежития. Отчаявшись, Раиса обратилась за помощью к главе Чеченской Республики Рамзану Кадырову в ходе прямого эфира. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀокху видео тӀехь цхьа зуда ю Рамзанига квартира йоьхуш. ТӀаккха хӀара хьенан зуда ю аьлча, 15 шо хьалха хӀокху Путине некъ ларбеш велла ву боху хӀокхуьнан цӀийнан да в 2010 году. ТӀаккха цу хенахь дуьйна деа бер царна общежитехь Ӏийна боху. ТӀаккха хӀинца 15 шо даьллачул тӀаьхьа хӀокху зудчун квартира елла аьлла хьагойтуш ю хӀара. ХӀокху 15 шар чохь шен марвешна тӀе хабар ца кхачалуш Ӏийна ю хӀара зуда. Ас марваша хӀунда боху, хӀунда аьлча Путине некъ ларош беш шаьш шадерш вежарий ду. Хийла хӀокху Рамзанца къамел деш хезна-кх вайна, гаишник шен ваша ву, ДПСник шен ваша ву, ППСник шен ваша ву, хӀокху Путине некъ тӀехь мел верг шен ваша ву бохуш. ТӀаккха получается, хӀокху зудчунна марваша хуьлуш ву-кх Рамзан. Шен марвешига, главный марваша вуй, цуьнга 15 шар чохь и хабар дӀа ца кхачалуш Ӏийна-кх и зуда. ТӀаккха шен вешин зудчунна хьал довзуш а ца хилла-кх Рамзанна. Шен вешин зудчунна а, шен вешин доьзаллий а. ТӀаккха дика ду эр ду вай, цхьаболчара, Рамзанан гӀуллакхаш дукха ма ду. Массанхьа а Рамзан лара ма ца во. Рамзанна баккъал ца хууш хила там бу иза, зудчун хьал аьлла, эр ду-кх вай. Дика ду эр ду вай тӀаккха. ХӀинца масала, и зудчунна цӀийнан да вуй, иза цхьана болх беш ма хиллий иза. Цхьана второй полкехь хиллехь, ОМОНехь хиллехь, цхьана РОВД-ехь хиллехь а. Масала, и дуьйна полк имени Ахмата Кадырова дуьйна, цигахь болх беш хиллехь а, тӀаккха цу кертахь, цу юкъа вогӀуш, замец 2000 ву элира-кх. ТӀаккха 2000 дуьйна ваша хилла цуьнан цу кертахь. Цхьана ОМОНехь болх беш хиллехь, масийтта бӀе саг хилла. Олу первый полкехь хиллехь, тӀаккха а цхьа 1000 саг хилла. Цхьана РОВД-ехь хиллехь, тӀаккха а цхьа ши-кхо бӀе саг хилла-кх цу кертахь. ТӀаккха уьш шаберш а и Путине некъ ларош нах ма буй уьш. Путине Конституци, Путине Уголовный кодекс, и хӀума лардеш нах бу-кх уьш, шаберш вежарий бу-кх уьш. ТӀаккха дика ду эр ду вай, Рамзанна-м ца хаьара иза. Оцуьнца балхахь берш хӀун деш Ӏаш бара тӀаккха? Царна а ца хаьара иза. Шайн вешин дуьйна доьзал мичахь Ӏаш бу уьш, общежитехь Ӏаш буй ца хууш бара уьш. Иштта дацара иза, иза вайн дуьххьал гуш дац. Царна бен ца хета. Церан вежаралла дан а ма дац и царна юккъехь. Вежаралла церан хуьлийла а дац. ХӀунда хуьлийла дац? И ша верг а цига балха ахчан дуьхьа вахана ву. Зарплатан дуьхьа вахана ву. Баттахь 50 тысяч, 100 тысяч шайн зарплаташ хир ду аьлла, ахчанаш луш балха хӀиттина нах бу. Цундела шайца балхахь волу кхидӀа верг вуй, и Путине некъа тӀехь верг, Ахмате некъа тӀехь верг вуй, цуьнан хуу хилчий бен ца хета. ТӀаккха хӀара цхьа случай яц, хӀара санна йолу случайш дукха ю. ТӀаккха хьовсалаш, кхин цхьа случай. И хьул ОМОН кертара Муса Нухаев бохуш вара-кх, аварина парализовать дина. ОМОНехь опер болх бина ву иза. ТӀаккха цу аварина парализовать винчул тӀаьхьа, хӀокху ОМОНехь болу цуьнан вежарий буй, Путине некъа тӀехь болу. Цара дӀа а тесна, ша шена висина иза. ТӀаккха нахе ахча доьхуш ву иза, шена операци яйта. ТӀаккха цӀахь и нахе ахчанаш дехка, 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 гӀуллакх а ца хилла, кхара юьйцуш йолу и загнивающая Европа яц, цига дӀа а вахана, цигахь лечение гӀерташ лелаш ву и Муса Нухаев. ТӀаккха кхин цхьа случай яра, хӀинца дукха хан яц, цхьа ах шо хьалха, опять-таки, кхеран некъа тӀехь волу, Путине некъа тӀехь волу цхьаммо авари йина, цхьацца машенаш йохош, ши хӀума тӀе нисделча, и машенаш тая нахе ахча доьхуш вара иза. Кхузахь интересно дерг хӀун ду, хьовсалаш. Рамзаннигахь цуьнан гондахьа берш буй, шу хьалхабевлларш. Шу Роллс-Ройс хоьхкуш ду шу, GLS 6,3, цхьа хӀун яздинчу бохуша, еза-еза машенаш хоьхкуш ду шу, даккхийчу цӀенош чохь Ӏаш ду шу. ТӀаккха хьул Дубайе дӀа а оьхуш, цигахь ден миллионаш, миллиардаш ден хьалакхуьйсуш ду шу. ТӀаккха даиман Рамзанца вайгахь мохк ден вай карахь бу, мехкадай вай ду, любой хӀуманна вайгахь ахча а ду бохуш, даккхийре къамелаш ду вайн даиман хезаш. ТӀаккха возникает вопрос. Ва шаьш оццул ден и хьал шайгахь дика а хилча, ахча а шугахь хилча, мехкадай шу хилча, и зуда муха Ӏийна 15 шарахь общежитехь, и зуда а муха Ӏийна? ТӀаккха ден и парализован волу и Муса, цуьнан леченин ахча аш муха ца делла? И метта масийтта машен йохийна, 1-2 миллион хир ду-кх и мел дукха а, и декхар вахана, и шу некъа вега. Цуьнан дӀадала ахча а шугахь муха ца хилла? ХӀан, шугахь ду иза, амма шу цхьа пис нах ду-кх шу. Шен вежаршна кхоош ду-кх шен ахча. ДӀахоьцуш дац шен ахча. Эцци и 5 миллион делла, и квартира ден ца оьцуш 15 шо далийти аш. Эцци парализован волчунна далийтахьа цига 100 тысяч долларов. Ва шу машенаш ма ю миллион доллараш доьхуш. Шен машенан мех а ца хета шуна дац шен ваша. Шен машенан уьтталгӀа дакъа дац, цу мехах ца хета шуна шен ваша дуй. Соти дакъа а ма ца хета шуна. Иштта дуьхьана бу хӀара Путинан некъ. ХӀокху хӀумано билгалдоккху, кхарна юкъахь вежаралла мел ду. ХӀокхара дийцам дуьйцу, Рамзанца охьа а хуьй телевизор чу. ДПСник шен ваша ву, ППСник шен ваша ву, цаьрга хӀума аьллачуьнца шен чӀир ю бохуш, царна цхьаъ динчуьнца шен чӀир ю бохуш къамел-м до. Амма на деле, короче, 10 тысяч долларов луш дац царна. Царна цхьаъ тӀехӀоттаделча. Эцо билгалдоккхуш ду, шуна юкъахь хӀун вежаралла ду. Шорта шуьгахь дан а ду, шуьгахь дуй и гуш а ду, амма аша шайна юккъерчунна цхьа гӀийлачунна цхьа хӀума тӀехӀоттаделча, эццехь цхьа а хӀума дӀалуш дац аша. ТӀаккха получается, шу чӀогӀа пис нах ду-кх шу. ТӀаккха хӀинца хьовсалаш, шу мостагӀий долу тхо дуй, тхо бусалба нах ду, тхо Путинан пехотинцаш дац. Тхо ден тхайн дин лардан а лууш, тхайн мохк ден цу керстанах паргӀатбаккха лууш болу нах ду. Тхо тахана мехкадай дац. Тхо ден Роллс-Ройс тӀехь ден хехкалуш дац. Цхьа наггахь верг-м хила там бу, амма в общем боху-кх ас. Иза тхан хьаллий, шу хьаллий сравнить дича, массо а агӀор гӀийла ду-кх тхан хьал. Тхан карахь ден даккхийре эскарш дац, я даккхийре ахчанаш дац. Амма, валлахӀи, ойла еш ма Ӏийна со. И иштта доллушехь, дикка ойла йича, цхьаллигора цхьаъ, цхьа доьзал ма ца бой суна, хӀинца тхайн агӀор болу, муджахидаш буй дӀакхелхина болу, церан доьзалш ма ца бой суна, общежитехь 15 шо даьккхина. АлхьамдулиллахӀ. И хӀунда ду хаьий шуна? Оцу тхан дуй вовшах сагатдар. Вовшах са а гатдо. Оха дуьхьана тхайн вешин доьзал буй бисина болу. Уьш дуьхьана, тхо дикачехь а Ӏаш, уьш общежитехь оха ца Ӏойту. ХӀунда аьлча и АллахӀ дин дуй вовшах сагатдар. Хьайна деззарг хьайн бусалба вешина дезар. Хьайн бусалба вешина а, йишина а. АлхьамдулиллахӀ, тхан вежарий буй дӀакхелхина болу. ДӀакхелхина хуьлийла уьш, чубоьхкина хуьлийла уьш. Уьш суна, ас ойла йича, суна цхьаллигора цхьа случай ца йовза, цара 15 шо, 15 шо общежитехь даьккхина. Ойла еш. ХӀорш миллиардераш бу, мохк а кхеран карахь бу, кхергахь доккха эскар ду, кхеран зударий буй, кхарех бисина болу, хӀокхеран майрой бала а белла. ХӀорш общежитехь бу, кхеран бераш общежитехь ду. А вай хьал дуй, бусалба нах бу ас буьйцург. Иштта гӀийла доллушехь, алхьамдулиллахӀ, вай цхьа а бусалба йиша, вай дуьхьана накъостий, короче, доьзалша, алхьамдулиллахӀ, общежитехь 15 шо ца даьккхина. Да, цхьа хало тӀехӀоттаделла хилла хир ю царна, но 15 шо я цхьа шо а дуьхьана общежитехь даьккхина суна цхьаллигора цхьа доьзал ца бойзу. ТӀаккха бусалбачу нехан ду и вовшах сагатдар. ХӀинца хийла бусалба ваша шен бусалба вешина са а гатдой. ХӀинца хийла муджахид чу витча, ша волчу чу витча, и чу витний хиъча Ӏедална, и чу, я чу витина, я цо булка бепиг делла цуьнан, я 1000 рублей делла, и Ӏедале дӀакхаьчча, хӀорана а хаьа, и гучудалахьа, шена 5 шо, 10 шо а де бан хан тоьхна ша чу вуллур вуй, ша пытать вийр вуй. Но всё равно и рисковать до-кх бусалба саго. Всё равно рисковать до бусалба саго, шен бусалба вешина гӀо дан. Шена хало тӀехӀоттур елахь, ша вуьйр велахь а. А аша представь дай, шайгахь миллиардашкахь ахча хилча, эцу зудчунна 5 миллион делла квартира ца оьцуш, 15 шо далийтина аша. ТӀаккха хӀокху Путинан некъа тӀехь болчара ойла еза. Нагахь санна шу лей, тахана делла дӀадойли-кх шу. Шу доьзал общежитехь биса йиш йолуш бу шуна. 15 шарахь дуьйна общежитехь Ӏен йиш йолуш бу шуна. Нагахь санна авари йина, хьан позвоночник йохайой, хьуна Ахмат некъо я Путинан некъо гӀо дийр дац хьуна аьлла, ойла е еза. Нагахь санна хьан бехк болуш, и руль караръяьлла, ахь авари йина дуьйна, ахь цхьа еза машен йохайой, и декхар хьуна дуьсур долуш ду хьуна. Цуьнан дика ойла елахь. И бу хьуна и Путинан некъ, и бу хьуна Ахматан некъ, и бу хьуна. Иза кхара шаьш дуьйна шайн хьекъал ца хиларе терра, АллахӀа шайга хьагойтуш ду кхаьрга телевизор чухула, интернет чухула, алхьамдулиллахӀ. Кху тӀехь аса сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.